Nyoe ka dipeungeut lé propaganda peunjajah, sehingga ureuëng-ureuëng nyang peubloe nan teungku, nan peubloe ulama, ka neujak peugah ulama nyang seupatot jih kon ulama. Sabab ilôn lôn meupeutrang arti ulama bak droeneuh. Kareuna uroe nyoe ka lôn koh ju lah, sabab pakriban nyang geukheun ayah. Sidroe ureuëng agam kali meukawen na aneuk geukheun ayah, beutôi kan? Beutôi. Ada meukawen dalam droen? Ka, deungon peugah lé nyoe, nyoe bahaya that nyoe. Maka pakon Jawa jihidup 79 thon. Nyoe lôn tanyong inoe. Di keucamatan nyan na kantor urusan agama. KUA, kantor urusan agama. Meunyan teungku mandum bukon? Teungku lé neukheun, kon ulama. Teungku bukon? Jijaweueb lé, nyoe ngon host lôn peugah haba. Ya, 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 ya. Teungku, teungku nyan, ateueh nan status gobnyan sidroe ureuëng malém atawa seubutan teungku? Jijaweueb. Jadi, kuan nyoe kan na peugah nam leh lôn aja geuhai. Kan deungon nyoe, dai, lôn meupeutrang bak droen supaya utak droen nyang fanatik buta nyan nyak gleh. Ya. Nyak gleh. Sabab uroe nyoe nyan keuh nyang dimanfaatkan lé sipa-i sehingga jijeuet iduek 79 thon di Aceh. Gara-gara cara seumike awak droeneuh fanatik buta. Ortodok neukheun lôn. Deungoe, KUA nyan kantor urusan agama, beutôi? Beutôi kan? Beutôi, beutôi. Iji pajoh gaji basoe? Hai keu gaji beutôi bak Jawa. Beutôi, deungoe lé beugöt, deungoe beugöt. Iji urusan iji pegawai negeri kan, ASN ikheun. Kan? Ya. ASN, Aparatur Sipil Negara, nyan ikheun jameun pegawai negeri, PGRI. Oke, deungoe beugöt. Ketika sidroe ureuëng Aceh nyan tunduk dan patuh di bawah hukum penjajah dan pajoh gaji bak penjajah, jeuet takheun jih teungku atau ulama. Deungoe beugöt, dan tujuan akhé dari sidroe ketua KUA nyoe ataupun anggota KUA bunoe, kantor urusan agama nyoe, jih hana lé urusan ngon Aceh Merdeka. Sedangkan lôn ngon droeneuh nyoe, si meuntem paneng aju tapeugah, tanyoe hana tajak beuet, hana tajak sikula deuh aju. Ka, teumasok droeneuh hôi ngon lôn, anggota laén. Ka, deungoe beugöt. Ka, geutanyoe mati-matian, uroe malam tapeugah teuntang Aceh Merdeka, sedangkan ureuëng nyan hana lé, ka geulap jih, ka itôb mandum. Sabab ka dianggap jih ka jeuet keu pegawai Indonesia, ka ipajoh gaji na sampai na pensiun di sinan. Nyoe ka keujadian kan? Na nyang ka maté nyan lheueh ketua peukheun anggota KUA. Nyoe contoh lôn peugah. Ka. Karena droeneuh hana muphom politik internasional dan hana politik propaganda, dan di teungku nyoe hana geuteupeue gobnyan bahwa geukeureuja bak peunjajah. Ka. Dan hana peureulée gobnyan geuteupeue Aceh Merdeka, malah geuteunak dan tanyoe lom meunyoe beureutoh prang singoh. Ameudeh kèe jeuet kujak u kantô, aneuk kujeuet jak sikula, ha, udeh gara-gara gam bangai nyan ka jak peugöt prang lom keunoe. Nyoe jeuet neukheun teungku, jeuet neukheun ulama. Meunan cit di dayah uroe nyoe. Kon mandum oknum. 384 boh dayah dibina, dijok péng triliun. Meutriliun dijok péng, dipeugöt identifikasi kheun, dibagi tipe A, tipe B, tipe C. Oke, dayah nyan dibi péng deungon syarat peugöt proposal. Dibina awaknyan, dijok moto, dijok nyoe, dijok jih. Hana lé cerita Aceh Merdeka. Pakon droeneuh cerita Aceh Merdeka sedang Hana tuli, telepon bu. Hana tuli ya. Nemu cerita. Di ureueng Aceh, teumasuk lôn, ilôn ureueng agama, droeneuh ureueng agama. Ateueh nan meukheun keu dayah, ateueh nan meukheun nyang dianggap ureueng nyan ureueng madé, beungéh geuh. Nyang barangkasoe jeuet, meulôn jeuet. Keucuali toh taseurang keu Polres, Polsek, keu barangkapeue tapeugah keu nyang kana-kana jabatan di Aceh. Nyan jeuet. Itu na aneuk ureueng, aneuk peugah Aceh Merdeka, kalau peugah Aceh Merdeka, ka itu na ma aneuk. Beutôi lôn peugah. Keukuatan tanyoe, dari dayah nyan tindeuk meureutôh ribèe ureueng. Meunyoe tapeubuet beutôi, nyoe teungku kamoe meunyoe peubuet Aceh Merdeka beutôi-beutôi. Demi Allah kamoe peubuet kiban cara bidang huköm. Dalam nanggroe kamoe nyoe, nanggroe geutanyoe nyoe, bidang huköm Islam, teungku-teungku meutuah. Na tanggapan baroe neutem seutôt kamoe. Meunan jih nyan, meunyoe phon tapeugah untuk tabi tangkura teuh, ata lam ulèe teuh, tapeukeue keu teungku langsong, tapeukeue keu dayah langsong, itu nama teuh. Nah. Nyoe saran lôn bi. Adak jeuet meunyoe neupeugah Aceh Merdeka. Neupuwoe keu ulée kawan, soe ulée kawan nyang duek lam peumeurintah. Kareuna awaknyan mat ulée kawan, mat seutang, nyoe moto mat seutang, hôi puék keuneuk win. Di ulama di dayah nyoe hana geuteupeue sapeue masalah luwa. Kareuna jinoe mudik Indonesia nyan, peumeurintah ngon ulama ka ipeupisah. Hana urusan. Ulama geuseumeubeuet, na péng geuteurimong, hana péng hana jeuet keuhai. Meunan ata nyan. Beuneuteungoh peupila, nyoe neupeusaho keunan ulama neukheun keu ulama, beungéh ureuëng mandum, teumasuk ulôn beungéh, wai kudeungoe, deuh buet beukélé keu merdeka. Nyan meunan. Meunan teungku meutuah, mandum-mandum saya deungoe. Nyoe leubeh ka leubeh deh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ka na telepon, ka keudroe, na su keudroe. Jadi kan nyoe meunoe lôn tanggapi bacut. Aji, ji meunoe teungoh meuhaba kan, mahom ada beutôi lé rot kan. Jadi geutanyoe, seubeutôi jih 97 thon, 79 thon Aceh nyoe, ilôn keu lôn dong rot Teungku Agam, kan? Nyan ata geupeugah gobnyan beutôi, kareuna teuh lôn peugah. Jinoe nan ulama ka abéh peubloe. Nyan kan bak dayah nyang ka ipeugét meutingkat-tingkat nyan, nyan iboh nan ulama, kareuna ka jeuet seumeubeuet, jeuet baca ayat. Ulama jameun geucok Ulama jameun geucok nanggroe geutanyoe, geulen ulama hana doh. Jinoe mandum-mandum teungku nyang na bak dayah jinoe. Jinoe lôn peugah ju meu'en tingkat umu awak droeneuh. Nyan mandum-mandum ka ikontrol buet awaknyan. Pakon lôn peugah lagée nyan? Nyan mandum-mandum seumeubeuet keu aneuk murit geuh. Gobnyan geujak meeting keudroe geuh, peue Jakarta, peue Banda Aceh. Bèk salah. Bèk neukheun meunan, na dikheun nyoe ureueng lagèe nyan neukheun keu teungku hai ka paloe teupeugah ba. Kiban cara awak peujak Aceh Merdeka lé. Lagèe nyoe pikiran neuh. Beutôi hana salah lôn peugah di Indonesia mandum, peue tapeugöt malaikat. Teunaga pat di tanyoe. Nyoe takheun keu ulama. Oke, oke, oke. Ulama, droeneuh peubloe ayat. Asai ka peubloe ayat. Rakyat nyoe. Ah, paloe. Beleh, beleh, beleh. Beutôi lagèe droeneuh peugah. Cero. Cero, Cero. Oke, diam leh. Balon peugah bahasa dalam partai Bu Helon supaya geuturi soe beliau nyoe bèk geupeugöt piti ini itu, ureueng dalam piti rangsang ureueng Aceh Merdeka. Ilôn kuteupeu, aduen droe keuh partai bui awak tantra Aceh Merdeka ka almarhum ka. Nyoe lôn peutupat sigoe. Deungoe padum. Ka. Nyoe lôn tanyong barô adalah diskusi dua tu, kon berdebat, beh. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi lôn tanyong bak gata meunoe kan. Apakah layak sidroe ulama geucalonkan diri berpolitik dalam partai? Tugas ulama keupeue? Ulama kan pewaris Nabi. Tugas gobnyan geuteruskan bak ileumèe agama. Kan ka? Jadi meunyoe ka tatamong lam partai politik, peue lom tateupeue Indonesia nyoe, berarti roh hana meurasa ijajah. Kan ka? Memang Teungku Fadlun mata Allah, memang cara berpeugah haba gobnyan lagèe nyan. Tapi tanyoe kan begitu gobnyan peugah nyoe geurubak-geurubuk kan. Kan tanyoe na silsilah sendiri. Jadi nyang geukheun lagèe inoe meunoe ka ureueng barô keu ka. Inoe lagèe peugah nyang muna, memang bantuan dayah sangat luar biasa lôn peugah ju. Inoe ureueng beusi ureueng bak dayah. Inoe neukalon siat. Awai sigohlom MoU. Padum pendapat teungku-teungku bak dayah. Ka lôn tanyong bak gata. Kan ka, lôn tanyong bak gata. Inoe neukalon siat meuto-meuto teungku. Kan ka, memang edukasi geuh memang lagèe nyan, nyan sistem kontra intelijen untuk didekatkan dengan ulama. Inoe na neudeungoe bak video Yusril Ihza Mahendra, neucek balek bak YouTube. Peue teuma ipeugah Yusril Mahendra bak Gus Dur. Gus Dur, yang memberontak Aceh itu, di Aceh itu hanya sekelompok preman saja, GAM itu preman. Ka, deungoe beugöt, mantong na fakta. Kan ka? Tapi kalau ulama sudah bangkit, ini membahayakan kita, Gus Dur. Ya, jadi begini aja geukheun lé Gus Dur. Silahkan rakyat Aceh minta apa aja kita penuhi. Berarti awaknyan iya keu dayah. Kan ka? Jadi kok cara menyusup jih lagèe nyan. Ka iteupeue ureueng Aceh nyoe ideologi that. Memang agama nyoe adalah panutan geutanyoe. Kan ka? Gok rot nan itamong. Inoe neukalon siat. Inoe lôn tanyong bak droeneuh, apakah layak sidroe teungku geujak beuet nyang geuteupeue? Nyoe lôn peugah bak droeneuh, hasil pendapatan di Indonesia nyoe dari pajak-pajak peue, diskotik inan péng pajak. Ha? Pajak peugöt-peugöt lonte hotel inan beupajak. Jadi diusahakan pengen dijok laju keu teungku-teungku dayah. Semesti jih meunyoe sidroe ulama, ambia geuteupeue nyan péng hana lé geupeurtanyakan dari pane. Awai nan teuingat ulama Aceh han geutueng bantuan dari plat merah, dari Pancasila nan teuingat. Pakon? Nyan kheueh contoh sebagai almarhum Ahmad Dewi, sebagai almarhum Teungku Batakia. Nyan nyang geupeugah, inoe kan dipelajari keudroe, sampai santri inoe di dayah ka ipeubloe sabe. Kan innalillahi. Meudeh keunan tacék. Jadi, droeneuh bék lé nukoh. Ha, lôn peugah ju lagée na. Lôn ureuëng Aceh Merdeka cit. Ya, kan ureuëng mangat, ilôn kutuho. Kan mentang-mentang Teungku Fadlun geupeugah haba nyoe kamoe terprovokasi bangai begitu mantong. Hana, kamoe na titik-titik pemilihan. Droe hana da strategi kontra intelijen. Nanda kontra intelijen kiban. Ilôn kalon droeneuh, droeneuh baca dari YouTube, dari PT, neucok edukasi lagée nyan, han geumah pemahaman lagée nyan, karena droeneuh hana dialami di lapangan. Beuneuteupeu lôn peugah, memang lam prang baroesa, teuntara Aceh Merdeka dimusom bak dayah Teungku Tapatéh. Tapi kan perjalanan nyoe kan lheueh MoU Helsinki baroesa nyang disusupi awaknyan bak dayah, kiban cara. Nyoe bah ideungoe lé BIN, BIN Badan Intelijen Negara, BIK Badan Intelijen Kepolisian, silakan anda dengar. Peue beutôi lé nyoe cara reaksi anda? Lôn awak meungon ngon awaknyan cit, lôn tuho cara strategis kontra intelijen. Awaknyan kiban cara dipeugah di Aceh, dipropaganda ureuëng Aceh nyoe, bék lé bangkit ideologi Aceh Merdeka beulam NKRI. Maka jih diadu awak Partai Aceh, diadu deungon tanyoe, ureuëng-ureuëng nyang toe ngon Tosop, almarhum, talakée luasan kubu. Beuneuteupeu droe nyan digranat rumoh Pak Bus. Nyan na ipublikasi bak publik. Mana hasil forensik Mabes Polri atau Polda Aceh, granat tahun berapa itu? Na ipublikasi. Nyoe ka lôn peugah keudroe. Na ipublikasi bak publik. Kangka, ahlian tanyoe tidak hana tateupeue sapeue tahu almarhum ulama tanyoe Tosop geujak keudeh u Jakarta, tahu geujak sehat, geuwoe ipoh jenazah. Apakah kita na selidiki lagée nyan? Seharus kita pertanyakan. Pakon ulama tanyoe memang aja ka bak Allah, perlu kita tanyakan. Bék droe nyang peugah propaganda seakan-akan nyoe ureuëng GAM, ureuëng PA nyang poh. Harôh hana meu'oh. Peutajam bacut peumikiran hai adoe meutuwah. Allahu Rabbi. Begitu Teungku Fadlun peugah lagée nyoe, mandum dihujat, mandum diucap kan segala macam. Neupahami, meunyoe kira-kira droeneuh hana tueng nyan, bék neupeuék bak rumoh droeneuh. Inoe apapun cerita tetap kudang rak Teungku agama Allah. Le pemahaman nyang beliau gaya ambi edukasi geutanyoe dari hana teupeu tateupeue. Inoe neukalon sa inoe Teungku teusandra, ulama teusandra, dilakukan propaganda lé awaknyan secara kontra intelijen. Mandum droeneuh terlibat teungku-teungku tanyoe terbuka terisolasi hanya geupeugah sapeue. Inoe meuhôi droeneuh, inoe lôn tanyong mak saya mak droeneuh. Tanyoe bak dayah, nyan lôn peugah aju bah. Seubadi teungku geutanyong nyoe péng dari pane? Hasil pendapatan negara di ateueh rata-rata adalah dari pajak. Pajak péng diskotik, pajak péng preman, pajak péng lonte. Nah, hana neupeu droeneuh WTS. Klub-klub malam, ipeusaho mandum keunan. Memang pada dasar jih ureuëng geutanyoe Aceh hana geubantu kadang bak dayah teungku, karena nyan kheueh ureuëng tanyoe ka lalée. Meunyoe awai ureuëng tanyoe asai na hasil padé bacut geujok bak dayah, geujok teungku. Tapi kali nyoe beutaubah cara lagée nyan. Nah, nyoe dia berhati-hati, nyoe situasi tanyoe dipeugah, dipropaganda, dipeuranco sabe-sabe Aceh nan teupeu droeneuh. Igob hana peureulée ureuëng Aceh, peureulée bumoe Aceh nan teupeu. Beuneuh teupeu droeneuh. Bék tanyoe taikot awak peureté nyang ka pengkhianat nyan peubloe MoU di ateueh darah perjuangan bansa Aceh. Droeneuh pih aduen ureuëng teuntara Aceh Merdeka lôn teupeu. Ka hana lôn peue. Oh nan sagai bak lôn. Lanjut, Teungku Partai Bui atau nyang laén. Beutôi, nyang meulimong hana salah. Teuma cara peugah, muphom lé cara peugah. Bék neukheun langsong kontan-kontan. Bék neukheun dayah mangka nyan ka geureupoh iték peugah saboh ka dayah. Nyan bék teubiet lam kata-kata. Aneuk bansa Aceh hana tuntut ileumèe dukung dua. Hana meunoe ié, hana meunoe ék. Bék neukheun kontan meunan, meuseu lagèe nyoe utang pakat, lagèe nyoe utang pakat. Soe tem. Nyoe taneuk peugöt Aceh beumeurdeka, kiban barô duek guna pakat. Na tajak mandum-mandum. Nyan bék takheun kontan-kontan, nyoe takheun kontan-kontan mati dina. Idina ma teuh, imeunoe doa kunut inan, imeunoe doa seumayang inan, iko Allah Rabbi, bék neukheun meunan langsong. Beutôi ata ureueng peugah hana meutimong hana salah, mandum Indonesia. Kiban cara tapeugöt. Tamita cara tapeugöt untuk tapinah awaknyan, ulama-ulama tanyoe, guru-guru tanyoe. Bék tapeuteubiet langsong geureupoh iték takheun keu dayah. Moto Alphard ka tapeugah nyoe, tapeugah jih keu teungku. Buka, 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 buka. Buka, Partai Bui, Partai Bui. Droe keuh nyoe judul ka gantoe, Aceh Merdeka, bunoe ka peugah demi jabatan Tosop dibunuh. Nyoe droe cukup beurahaya pertanggungjawaban. Lôn keucék droe keuh di luwa nanggroe, kon di dalam nanggroe. Droe keuh sép ka peubukti Tosop diracun. Lôn tanyong bak droe keuh. Sép, nyoe ka neukoh keunan kusép lom ilôn. Sép. Sép ka peubukti. Kalon sép ka peubukti. Ilôn keuh ka duek i luwa, ilôn ka duek i luwa partai bui. Meunyoe lagèe nyoe, bèk ka beuet agama Allah keunoe. Ka peureuet maruah keunoe segala macam. Maruah peue? Nyoe kutu meunan, ai kem na bèk ka keu teungku meunan. Padahai ka meunan, pukon mo ka duek i luwa, mo ka. Lagèe ka bunoe judul ka peugah Tosop ipoh maté, nyoe ka peugah inoe Aceh Merdeka. Bèk ka propaganda ureueng ka. Nyoe bak piti-piti kah ka peugah nyoe ka peugah jih. Ka deungoe kaya oh ma keuh. Ka jak kaya pak ma keuh ka. Po ma keuh. Ka deungoe keudroe keuh. Ka deungoe droe teungku. Kheun keu Teungku Hidayah, kheun keu nyoe geureupoh iték, kheun keu Teungku. Pane jeuet meunan jeuet tapeugah Aceh Merdeka. Pajan merdeka? Wah leubeh moto keudeh keumah mama kèe, keumah mama droe, keumah droe, keumah kèe-kèe. Hana merdeka. Nyoe neukheun keu Teungku, Teungku meutuah. Bèk neukheun geureupoh iték nyan dayah, teumpat meunoe ramai goe. That meuteugom-teugom bangai wa peugah Aceh Merdeka. Ideologi sép wa dong kuakui. Teuma neumita cara. Neumeusapat soe nyang tem-tem. Adoe host, adoe host, bacut, bacut. Nyoe lakèe meu'ah. Mungkin ya untuk pemahaman ileumèe nyoe kan beda-beda. Lôn meutanyong bak droen, jeuet neubi ciri-ciri nyang droen maksud ulama teuh, ci neupeutrang bak lôn that. Jih ulama, neupeurang ciri-ciri jih. Nyang geukheun ulama nyang teuh, nyang teuh nyang droen maksud ulama. Ci neupeutrang that. Ilôn nyang lôn kheun lé ulama, gobnyan na dayah, nyoe phon ilèe. Nyang keudua, gobnyan geupeurunoe masalah agama, hana geupeurunoe teuntang meujogét inan. Nah, geupeurunoe ayat seumayang untuk taibadat, untuk tawoe bak Allah. Nyan ilôn lôn kheun ulama, lôn peugah jogét na. Ha, ulama Teungku maka na dayah, gobnyan ka na santri geuh ka geupeurunoe kiban cara tameuhukôm huköm Allah, nyan ulama bak lôn. Ha. Nyoe untuk muprang lagèe haba droeneuh peugah nyan, nyoe peue panyang bacut Teungku. Keu panyang untuk tacok Aceh beumeurdeka keulayi, tapeudong huköm nyang sahih di bumoe Aceh. Nyoe na. Oke, nyan. Oke, lôn ka meuho. Meunoe adoe. Nyoe lôn lakèe meu'ah kan, nyoe kan rum droeneuh. Lôn teutap lôn hargai droeneuh. Ha, kan? Mungkin tanyoe nyoe kan hana peureulèe tameudawa, keupakon. Kan peumahaman droeneuh berarti ka lôn muphom. Nyang neumaksud di droeneuh meunyoe ka na dayah, ka geupeubeuet aneuk miet, berarti nyan ka ulama. Nyan meunurot droen kan? Betul. Berarti lôn ka meuho. Jadi meunyoe nyoe droeneuh jeuet keu patokan atau meuneumat droeneuh ata nyan, setiap ureueng nyang na dayah dan na santri, berarti nyan ulama di pikiran droeneuh, di teumpat droeneuh pahami kan? Mandum Aceh pike, kon lôn tok. Deungoe lé, deungoe lé bacut. Oke, meunyoe nyan peumahaman droeneuh, maka sipa-i peunjajah Indonesia dirangkullah ureueng-ureueng nyang droeneuh maksud bunoe. Oke, ketika droeneuh bagian daripada masyarakat awam, peu kheueh droeneuh peujuang atau kon peujuang, jadi ketika gubernur Indonesia iduek di Aceh na badan dayah dan badan dinas syariat Islam. Deungoe beugöt nyoe. Nyoe peumahaman beuh. Lôn hana meudawa, cuman ilôn peureulèe lôn terangkan bak droeneuh, pakiban teumpat-teumpat nyang droeneuh maksud bunoe ka dikuasai oleh peunjajah. Meunyoe droeneuh, oh, ureueng peujuang neukheun peunjajah, ma meunyoe droeneuh ureueng partai hana neukheun peunjajah. Nyan kan bagian daripada induk peumerintahan ureueng droeneuh. Sabab nyoe kan harôh tapahami cit. Karena ilôn hana maksud lôn jak peurunoe droeneuh supaya beuneupatéh lôn, hana. Nyoe kan sharing. Sharing arti jih geutanyoe tabuka minda dan kotak Pandora nyang seulama nyoe di teumpat ibadah, peu kheueh di meunasah, di dayah, di masjid. Nyoe mandum kan teumpat-teumpat nyang sakral nyoe, nyang suci nyoe, teumpat spiritual nyoe kan ka dikuasai oleh peunjajah Indonesia. Tujuan jih hanya saboh, supaya awaknyan jeuet dirangkul lé awaknyan, jeuet dikontrol lé awaknyan, sehingga bèk lé peugah Aceh merdeka, bèk lé peugah perjuangan, bèk lé peugah teuntang sejarah Aceh, bèk lé peugah teuntang sovereign state of Aceh atau kedaulatan negara Aceh nyang ka teudong meuribèe thôn teuntang Kesultanan Islam Aceh, ideologi Islam Aceh dan seterusnya. Jadi meunyoe nyoe peumahaman droeneuh, nyoe lôn sayang, kon sayang keu droeneuh, sayang keu droe keu lôn. Jadi seulama nyoe nyang lôn peugah nyoe, berarti lagèe lôn, lakèe meu'ah, lagèe lôn ie, apa kan, lôn rhot ie bak nyang ôh lubu. Berarti meunyoe nyoe cara peumahaman, ketika beudôh ureueng teungku dayah meunoe nyang droen maksud nyan ulama nyan, Geujak peudong partai lokal, teutap droeneuh neupeugah ulama, karena lagèe na dayah kan, lagèe PAS meusti jih. Partai Aceh peue nyan? PAS lah, PAS, Partai Aceh Sejahtera. Ha. Jadi ketika nyoe terjadi adoe meutuah, ketika terjadi nyoe adoe meutuah lagèe meu'ah beurayeuk, droeneuh hana upaya bahwa nyang pikiran droeneuh teutap ulama kan hanjeuet neulawan. Sementara ulama nyoe ateueh nan HUDA lom meusti jih. Himpunan Ulama Dayah nyang kategori ureueng nyoe ipeugét identifikasi jih, 384 boh dayah berdasarkan laporan thôn 2022 nyang lôn seutôt di Badan Dayah. Awak nyoe dikucurkan dananya ratusan miliar dan sampai triliun. Dimanfaatkan oleh Indonesia untuk dibina dayah. Sehingga dalam konteks perjuangan Aceh Merdeka, ureueng-ureueng dayah nyoe hanjeuet lé peugah Aceh Merdeka. Hanjeuet lé berjuang nyang lagèe peugah lé adoe bunoe, Teungku Siribèe, bahwa pernyataan testimoni Yusril L Mahendra yang berjuang di Aceh cuma preman, teungku-teungku nyoe ka setia dengan Indonesia. Berarti nyang droeneuh peugah nyan ka beutôi menurut pemahaman droeneuh. Tetapi menurut pemahaman lôn, bahwa nyang geukheun ulama, deungoe peugah adoe, mungkin nyoe beda ileumèe beuh, kema, kon lôn lawan droeneuh. Nyang geukheun ulama nyan, ulama nyan bahasa Melayu, bahasa Arab geukheun alim. Bahasa Aceh meuileumèe. Ileumèe peue? Ileumèe spiritual. Ileumèe spiritual peue? Ileumèe agama. Geuteupeue peue? Geuteupeue tauhid, usuluddin, mantek, syariat. Mandum, termasuk filosofi dan sejarah di dalam Al-Quran. Tabeuet nyoe. Na kitab. Tujuan peue ulama nyoe? Sebagai warisatul anbiya, waréh nabi. Untuk geupeubeuet bansa Aceh nyan, untuk geubela keupeuntengan agama dan geubela keuzaliman. Keutika na keuzaliman nyan geulawan. Dan hana berafiliasi dengan penjajah, geuturi penjajah, geuturi bansa asing. Hana lawan lé, gara-gara ibi dayah saboh meunan. Masya Allah, seudeh that tanyoe. Maka disinoe keuh peureulèe ileumèe adoe meutuah. Kon meunan maksud lôn, Wara. Jadi meunyoe kon meunan, nyang neupeugah droeneuh meunoe na dayah nyang ka neupeugah ulama ka hanjeuet keu tapeugah. Neupahami bahasa lôn, neupahami bahasa lôn. Jeuet tanyoe tapeugah peujuangan kon hana jeuet. Bèk takheun kontan-kontan, nyoe kon lôn bela bansa gasoe, hana lôn bela bansa gasoe pih. Bèk takheun kontan-kontan, takheun keu dayah geuteupeue iték keu, takheun keu HUDA, HUDA nyan neuteupeue arti jih keumeunangan, arti jih. Ureueng tuntot ileumèe na neudeungoe babeh lé. Nyan, nyoe takheun kontan-kontan lagèe nyan, ureueng han deungoe. Kiban cit tapeugah, nyoe peunoh cara peugah Aceh Merdeka baroe, peunoh lagèe nyan peugah. Tajak ju buet tanyoe, tamupakat, tajak ulama. Lagèe Teungku Fajri peugah baroesa. Tumbôh bak Abu Amran Wali. Geutanyong dikeue lôn, na lôn-lôn nyan. Geutanyong, "I kamoe meuneuk peugöt Aceh Merdeka keulayi, kiban baroe na?" Keu dayah takheun keu nyoe, takheun keu deh. Hai teurimong, memang tabeutôi nyan laki, nyan ureueng Jawa nyang jok péng. Teuma pat neucok laén. Kiban neupeugah laén. Nyang boleh peugah, kiban neupeugah laén. Itanyoe pih hana tapeugah, nyoe takheun keunalan tho, ureueng idéh na adeue. Nya, toh taseurang, ulèe mantong taseurang. Lagèe bupati, lagèe antek-antek nyang ka peudong peugong-peugong nyoe peugong jéh duek, nyan taseurang sagai. Nyan cocok. Ilôn, langsong, iseutôt. Kan tidak akan ni. Meunan nunggu, bèk salah muphom. Hana salah droen peugah beutôi nyan. Teuma bèk taseurang langsong. Bèk takheun keu ulama laju. Bèk takheun HUDA, HUDA nyan keumeunangan arti jih. Teumpat tuntot ileumèe. Nyoe ka takheun keu dayah geuteupeue iték, di nak mama teuh. Nyoe gohlom tabuet macam mereka, tengok jih pat musom, pat musom jih. Bèk ka patéh lé, peungeut banmandum keu ulama kheun jih, pane na mitu soe droe tan lé. Meunan ikheun masa jih. Beumupat beudua ata nyan, nyoe tapeugah. Hana uroe jelaskan lé. Hana salah. Nyang lagèe tutoe meuninggai baroesa. Lôn pleuh pakon lôn pleuh inan, karena jih tukang poh. Dari phon ipoh ureueng. Untuk dicok perdamaian, maka jih lôn cok inan. Lagèe dipoh Cagè, dipoh Abdullah Syafi'i, dipoh Ismail Saputra. Jih nyang poh ulèe kawan jih, jih nyang yue. Maka jih lôn pleuh inan, nak meuho bansa Aceh nyoe. Meunyoe taseurang keu dayah geuteupeue iték, takheun keu HUDA hana beutôi, aki penjajah hana beutôi jih. Nyan lé deungoe di ureueng. Beu awak that teujeuen. Ipeusaban ju, "Teungku lôn geupeunoe ayat seumayang, iji peunoe-peunoe keu lôn sapeue deh peunoe." Meunan icok sikap igoe. Bèk tasalah, hana salah lôn peugah limong pih, teuma bèk meuseurang meunan, adak jeuet. Nah, meunyoe hana jeuet, ka keuh hana jeuet keuhai. Barolah. Nyoe nyang pat bak seubée lôn, toh bukti geutanyoe lom. Dum nan ka bak fiti lôn maka jih neukalon. Ilôn lôn fiti lôn, lôn peugah nyan bukti fakta. Keuneuk tapeugah-peugah keudroe fakta keujadian di lapangan. Lôn pleueh mandum bak fiti. Bèk mumang deungon haba. Hana salah bacut pih warong boh peujuangan. Lôn lôn ikot cit. Ka hana lôn ikot. Bèk neuseurang meunan. Bèk neukheun keu ulama geureupoh iték, neukheun keu uda hana beutôi. Lôn jak beuet bak Huda. Huda nyan kunci keumeunangan hari jih. Peuseuhaklah. Mungken Teungku Imum juga. Beutôi lôn peugah Teungku Imum. Neujaweueb Teungku Imum, Teungku Imum. Oke, oke, oke. Nyoe meunoe. Tanyoe tadiskusi nyoe secara terbuka ilèe, kan? Droe keuh partai bui lôn kuturi droe keuh barung TikTok. Oke, dah. Kon ka? Jadi droe ka peugah Wali Hasan di Tiro ipoh. Kon ka? Alian Bampon Cagé ipoh. Soe poh ci peugah that. Nyan. Ci peugah that. Beujeulaih. Beujeulaih. Nyoe bah rekam layeue lé ureueng. Nyan, di droe di luwa nanggroe, ilôn i Aceh kuduek. I Aceh kuduek. Nyan akun N16 talông cit. Nyan wajah-wajah lôn inan. Ilôn bunoe baru kusupil droe keu ureueng Som. Ci peugah siat lé droe keuh beucara droe keuh bèk kaprovokasi ureueng. Ka peugah droe keuh wali nanggroe ipoh, ci peubukti siat. Bèk kapeucré-cré antara tantra Aceh Merdeka. Ci peubukti siat, toh bukti. Jeuet ka peuleumah seucara nyata, inoe jameun bukti. Meunyoe Wali Hasan di Tiro ipoh, lé soe poh, ci peugah bukti. Peunyatakan. Jadi, droe bèk ka propaganda cit, droe ka propaganda cit lagèe nyang penting hai ka bi bukti. Nyoe tapeugah seucara detail nyoe. Nyan. Ci peugah siat. Ka deungoe deuk na kupeugah. Oke. Oke, oke, oke. Oke, oke. Nyoe lôn kurekam laju. Oke, peugah. Kon dipeungeut. Nyoe rot peungeut ilèe tapeugah lam ho ceurita. Rot peungeut ilèe. Dudoe ka ipoh eunteuk deungoe. Babi. Dipeuleumah bak Hasan Tiro. Koran. Watèe masa referendum. Lam ho ceurita kupeugah keunoe ilèe. Watèe masa referendum, ipeugah geutanyoe ka meurdehka, ka diakui mandum dunia. Nyan watèe icok peurdamaian bu simaran bu nyan. Nah, geukalon koran Wali watèe masa ureueng geutanyoe di Banda icok referendum. Geukhém Wali seunang geumeuleupah. Geukhém bak fidi lôn nyang keuphon lalôn baik. Nyan padé. Nah, nyang keudua, geuwoe di Wali u Aceh geupeuke ka meurdehka. Geusujut syukur di Wali, seunang geuh. Geupeuke nanggroe beutôi-beutôi meurdehka. Ban geuneuk surat bak miet, nyoe meuwoe keunan bak miet jeuet langsong. Ban geuneuk surat bak miet jipeumaté miet-miet. Miet-miet jipeumaté. Dia geuneuk peugah bak Wali. Pat Wali geusurat bak miet di bandara? Bandara peue ka teuh u lapangan? U lapangan dipat. Nyan geusurat bak miet lé Wali nyan irong mantong ka salah haba. Nyan Wali geupeugah haba ikeue meuseujid Baiturrahman. Iya. Berarti droe kan ata ka baca, berarti kan ata jeuet ka bi bukti. Ka jipeugah ilom. Haruna kai bantah, bantah peugah. Jipeugah yue, beudetil, beujeulaih, bèk ka peusesat aneuk bansa. Nyoe, lôn ureueng peujuang cit. Peujuangan baroesa nyoe mantong ingat, peue peugah bak biang that. Peujuangan Aceh baroesa meurdehka, nyan sagai ingat. Hana nan peurdamaian, hana nyan. Nya. Nyan sagai hana, hana nyan. Hana tundok keu aki Indonesia, hana tundok keu Indonesia. Ka abéh. Keu dipoh, meujikak keu ipoh, diba Wali rumoh sakét. Sama keujadian lagèe dudoe peugah seudangkan nyan tu. Seudangkan hana sakét sapeue-sapeue. Nah, bukti dipeungeut po ilèe, lé nyan sijagèe, sijagèe meunan cit. Meunan lé peugah bak kantô DPR nyan. Stempel-stempel diboh, nyoe lagèe nyang Wali lôn jeuet kuduek keu Wali. Nyoe na meurdehka peue hana? Salah, salah nyan, nyan ka salah ka peugah haba. Lôn ureueng wilayah Batèe Ili. Bang, bang. Nyan dipeugah rapat inan di Bireuen. Pane na bak kantô DPR. Nyoe mantong droe ka salah, partai bui ka peugah haba. Nyan hana peureulèe barangkapat, nyang peureulèe peugah dipo. Oh, berarti droe hana jeulaih. Nyan kan ilôn, lôn aku ikot rapat nyan. Nyan ka i Bireuen inan di, lewat simpang Ade Batre, inan dipeugah rapat. Nyan rapat Panglima Wilayah, pajan ijak bak kantor DPR. Nyang ka inoe mantong ka meucawa peugah haba. Ka peugah aju man. Ka geusalah aju geude. Angkeu maka di droe bèk ka propaganda kamoe teuntang Aceh Merdeka ka peugah ika. Nyang beutôi pada cit teunak ulama, teunak dayah nyang beutôi baroe nyoe. Kan masalah teunak ulama ini tu, istilah jih kan na geukheun populer. Nyang beutôi, nyang beutôi ya waron peugah nyan. Oh, susah, susah, susah lagèe nyoe. Ji jeuet tateujeurnati nyang geupeugah. Jeuet tajeurnati lagèe nyang kata-kata, hai bangai. Kiban ka peugah dua bangai, ka meunoe ka peugah haba. Si Cagè bak kantor DPR. Pajan ingat Cagè kantor DPR? Nyang ka watèe rapat uroe nyan sampai Bireuen, bak kantor Panglima Wilayah. Oh, inan cara almarhum Bampon geukheun. Di po. Nyan lôn sagai boleh peugah. Oh. Nyan dipeugah di Koboi dong. Dipeugah di Koboi. Abdullah Syafi'i ditimbak. Digam di Koboi nyan keu ureueng bangai. Hai, bang Koboi nyan leumboi-leumboi empat balong bang Fendi balik kum reumpok mata ilong ka padu ma minggu ang ka likot. Nyan singon lôn awak Gurkha. Kiban ka peugah haba ika. Hai beutôi ka nyang geupeugah lagèe nyan, boka. Nyoe keuneuk peugah baroe kan. Na nyang jahat tantra Aceh Merdeka jak peuhabéh nyan. Ka hana dibiarkan bang Pon peugah, geupeugah. Karena peue? Ureueng jiteupeue ka tuha, sayang ngon aneuk, hana peureulèe tateruskan bagai. Cuma tanyoe kan tacok sagai peumahaman lagèe nyan. Keu ka, inoe soe nyang timbak bang Pon keu ka muho, si Dugong, keu ka muho, keu ka idrop, ka diproses. Cuman aktor yue jih kan hana meusoe. Nyan kan sama-sama tantra sih antara i bang Pon kan, i bang Pon kan GAM wilayah Batèe Iliek. I Dugok kan GAM wilayah Pasè. Mungken GAM Pasè ngon GAM Batèe Iliek jak muprang. Saboh panglima, saboh komando, oi. Hana bangai awak nyoe. Ka, ilôn ka lôn meundu, meulai singoh aku nyoe hana lé, peugah ju meurdehka sabe goro neuh, nyan ôk man meunan dua Aceh Merdeka. Ilôn hana kupikot lé. Peunonton 360 droe Aceh Merdeka pungo, iteunak ulama. Nyan neumat peunonton. Nyan, di droe kan abang GAM. Jadi kan itimbak, bai muprang, kan enggak? Ibela Aceh Merdeka. Cuma mungken di droe keuh han sép bagi. Ilôn bagian dari nyan sih, tapi kan hana sampai lagèe nyang kudetil ureueng Aceh Merdeka. Ilôn kulakèe meuah bak droe keuh partai bui kan. Meunyoe lôn kuteupeue saksi secara bukti, hana payah kupabéh. Ilôn bijéh kupabéh. Kupeugah, ilôn Aceh keudua. Pakon ilôn hana peureulèe wak timbak Malik Mahmud Mualem hana peureulèe. Pakon? Biarkan ureueng nyan tanyoe hana tatuho sejarah ka iem droe mantong. Bèk sampai tapeugah buet nyang kon-kon ateueh ureueng nyan. Bèk tamita masalah ateueh gob. Meunyoe droe keuh na nyali meurasa tidak puas, pakon han kawoe droe ka timbak. Meunan jih sidroe gentleman meurasa tidak. Ka, keu meunan sagai. Lôn ka lôn piôh peugah Aceh Merdeka, cok merdeka ku aron nyoe deh. Peugah aju beutép, teunak ulama, peugah geudayak geureubôi deh beuh. Lôn ka lôn piôh. Lôn lagèe. Pakon ngubah lôn lagèe nyoe? Bang Fadlon sajan wali. Jeuet tabukti, jeuet takalon, gaya na sejarah. Ilôn jeuet kuperiksa data-data gaya. Dan lôn ka hana bangai kudeungoe apa Fadlon nyan. Lôn seleksi lé soe beliau. Orang seleksi. Kudu soe lôn beliau. Hai. Buka seureubai mat, im ilèe. Host, im ilèe. Nyoe putra ka nyoe lagèe nyoe. Hai, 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 nek bapak lôn ulama, hai. Cik bapak lôn ulama, cik. Nah, cik lôn ulama, cik lôn aulia lom, tuan ya lom. Kupeugah lôn nyan cik. Ha. Hai, bèk lagèe nyan, hai tanyoe. Malèe teumantong hana mampu tameudawa, bèk meunan tapeugah haba. Jadi host profesional bacut, seureubai mat, beuprofesional bacut peugah haba mandum. Tanyoe cit beuteunang lé mandum nyoe. Nyoe ka leubeh-leubeh that tapeugah haba nyoe. Kon meunan geuyue nyoe. Kucit na senior-senior nyoe lam room nyoe, pakon teuim that lagèe hana meunan, lagèe hana peunutong bacut pih. Pakon jeuet ka meunan lagèe nyoe? Deungoe lé, deungoe ulama, lé ureueng lé, neupeugah ka lôn. Kon meunan, host. Tanyoe mandum na peunutôh-peunutôh mandum. Lagèe ureueng hana peunutôh, lagèe manok ka icok lé kleueng dum nyoe. Ci peuteunang mandum ho beugöt lagèe nyoe, tanyoe lagèe rakan nyoe, bèk meunan peugah haba. Ka jeuet meunan lôn lakèe idin deh. Malèe teumantong hana umpu mandum. Beutôi malèe teuh. Nyoe ka teunang ulama teuh malèe. Iji nyoe beutôi-beutôi tapeubuet, tameusapat, tamupakat, peue tapeubuet. Iji meunoe ho, sidroe deungoe ilèe, roh hana rusoe bang Fadlon, lôn ka rusoe, ka lheueh kucék trok u Trieng Gadeng. Igoe nyan cuco Teungku Japakèh, ulama tanyoe Aceh asal Turki. Neucék siat bak Google kan, soe Teungku Japakèh. Nyan peunaseuhat militer Sultan Iskandar Muda. Gobnyan keuturonan silsilah nyan rot nan. Ilôn kon mangat ureueng kuat deungoe ureueng meuranggaho, maka jih ureueng droe. Hana inoe cipike sa kan? Tosop, tosop galom trok bak tujoh. Ka gabuek ijak peucalonkan po pulen, po pulen keunan. Nyoe buet lagèe nyan. Bèk lagèe nyan tanyoe. Tapreh lé lheueh nujoh beliau. Ka gabuek ijak mita calon laén, ijak tempel nam bak rum TikTok. Hana muphom sapeue pih. Kan tahargai lé ureueng ka habéh umu. Meunan jih cara. Inoe na pakat beudôh peutanyakan tosop pakon meuninggai. Geujak sehat geuwoe ka ipo manyét. Na soe teumanyong inoe? Meusidroe tan soe teumanyong. Peugah bela ulama sagai bak TikTok. Bukti hana. Peugah keudroe ka, keu kutreun mantong. Ilôn ka lheueh kupeugah mandum bak piti ku. Kujelaskan nyang beutôi dan nyang salah. Nyang lagu-lagu teunak ulama lôn ka lôn piôh teungku. Ilôn carông ku na kubeuet, alhamdulillah grah lheueh jeuet kuseumayang, jeuet kubeuet bak ulama, bèk na kheun ulama geureupoh iték. Nyan sagai, neupeubuet Aceh Merdeka jeuet, bèk neupeugah rara butu. Idong kudeungoe lé ka lagèe basa. Kheun ulama hana beutôi, kaya ini kaya itu, beutôi ganyang geucok péng bak Jawa. Teuma tanyoe puta tuta sapeue tan. Lagèe bak tanyoe sapeue tan. Pun neujok nyan. Nyang na teupeugah takheun keu kiamat, gét na, nyang na. Pun neupeugah lé. Man hom, lé kiban pikeran hom do. Lé baju hom dua tu. Tulak kan do ureueng dua. Kamu mang ku keu dua. Lé kiban IQ rendah. Peugah ba, uji lagèe. Peugah, Aceh Merdeka, takheun keu ulama geureupoh iték. Takheun keu uda, uda nyan keumeunangan arti jih. Ureueng geureutoh ileumèe. Ka takheun barang peue. Leubeh deungoe gob. Nyoe bukan penonton. Nyang dari lôn teuma si komen beutôi dah. Hai nyoe, nyoe, ya. Kan dipeugah kamu mang dia. Abu ni, geunteuk je. Iya, Bang Host. Udinga mata gilai. Assalamualaikum. Bang Alam. Ka geunteuk, Bang, geunteuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Segala puja bagi Allah nyang ka lheueh geubri keuseuhatan dan umu panyang keupada geutanyoe mandum, sehingga nibak saat nyoe tanyoe mantong tapike keu aneuk bansa Aceh, keu aneuk cucoe Aceh, dan untuk tapeudong keulayi huköm meukuta alam Al-Asyi. Seulaweuet serta saleuem takirém keupada peunghulée geutanyoe, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta keuluwarga dan para sahabat gobnyan nyang ka lheueh geuba manusia nyoe dari alam jahiliyah keu alam nyang Islamiyah, dari alam keubodohan keu alam nyang kana iéleumé peungeutahuan, dari alam keugelapan nyang ka lheueh geuba keu alam ka trang beunderang nyang saat nyoe nyang tarasakan oleh geutanyoe banmandum. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Nyoe bacut Teungku Host. Memang huköm nyoe, Aceh nyoe adalah tanggong jaweueb bagi geutanyoe sibagoe bansa Aceh ateueh nan pribadi maséng-maséng. Jadi, untuk jinoe, untuk kiban cara bèk lé tabahas masalah ulama lé. Tanyoe jinoe fokus bak Aceh Merdeka. Jadi leubeh göt fokus mantong bak Aceh Merdeka, bèk tabahas lé masalah ulama, supaya geutanyoe jeuet meuhasé Aceh nyoe. Meunyoe tanyoe tapeugah masalah ulama, nyan tapeuduek u likot. Bèk tapeugah lé. Adak jeuet beumeunan. Jadi, tanyoe kiban cara untuk tacok nyoe, Aceh nyoe beumerdeka. Meunyoe Aceh ka merdeka, ka teugeudong huköm meukuta alam, nyoe adak ulama pih ka jeuet taanggab, taangkat derajat gobnyan, karena memang bak ulama peunutôh huköm meukuta alam Al-Asyi nyang muphom. Tapi nyang peureulèe, Jinoe dalam room nyoe tanyoe bèk tapeugah lé masalah ulama dan bahkan ulama pih nyang khusos pih ka meuninggai, nyang hana peureulèe tapeugah lé, supaya geutanyoe leubeh aman untuk tacok merdeka. Lôn, meunurot lôn lagèe nyan. Jadi, supaya tacok simpati ureueng bansa Aceh nyoe deungon cara bèk tapeugah lé masalah ulama, rajin meunan. Sehingga Aceh nyoe beuna simpati, bahkan ulama dan jih nyang ka meusiblah keudeh, kiban cara tatarek geutanyoe untuk tapeujuang Aceh merdeka. Jadi, huköm-huköm meukuta alam nyoe adak jeuet beusaban-saban. Beusaban-saban geutanyoe bak ulama tacok peunutoh, kemudian geujelaskan bak aneuk bansa. Adak jeuet tapakat ulama nyoe neutulông jelaskan huköm meukuta alam bak rakyat jinoe dalam pengajian-pengajian, walaupun huköm undang-undang Indonesia atau kolonial Indonesia nyoe ka na di Aceh, tapi harôh tapeugah sesuai deungon huköm meukuta alam. Bèk teumakot peugah bak ulama. Jadi, meunurot lôn, lagèe nyan untuk tapeusaho aneuk bansa Aceh cara jih meunan. Jadi, jinoe kiban cara tabalek strategi tanyoe nyang bahwa tapakat ulama-ulama nyang mantong jeuet tapakat, nyang hana tem tapakat, singoh watèe lheueh pilkada nyan mungken akan jeuet tapakat mandum. Tapi untuk siat nyoe memang situasi ka meumanas, tapi untuk siat nyoe dak jeuet tatôb masalah peukara tapeubrôh ulama, kemudian bèk na tapeugah tanyoe saban-saban bansa, sabe-sabe bansa, baik nyang na di dalam maupun nyang di luwa, bèk sampai na sentuh-sentuh tanyoe, bèk sampai na sakét até, dan bèk sampai tanyoe tateumeunak dalam room nyoe. Karena pakon, meunyoe tanyoe saban-saban peujuang Aceh Merdeka jinoe hanco ataupun saléng hana peucaya lé, maka Aceh nyoe mungken han jeuet tacok merdeka. Karena pakon, sabe-sabe aneuk bansa geutanyoe ka sabe-sabe teumeunak atau saban-saban tanyoe tapeubrôh, sehingga tanyoe kiban cara untuk tawoe keulayi, untuk tacok keulayi, kiban cara Aceh nyoe tapeudong, Aceh nyoe jeuet mangat sehat pikeran geutanyoe. Karena meunyoe ka teudong huköm meukuta alam nyoe adalah nyoe keuh cara untuk tapeudong nanggroe. Dan tanyoe tujuan bukon keu keudroe tanyoe, bukon untuk pribadi dan bukon keu keulompok, tapi tujuan tanyoe keu aneuk bansa, keu cucoe tanyoe. Keutika watèe aneuk cucoe geutanyoe singoh di saboh teumpat, kemudian nyoe jinoe mantong jeuet takeureuja tanyoe, tapi aneuk cucoe geutanyoe gohlom teuntèe jeuet jikeureuja. Sehingga nyoe keuh, nyoe teungku-teungku meutuwah. Jadi, masalah ulama tatôb ju, bèk na lé takait-kaitkan. Nyoe tugaih geutanyoe kiban cara untuk tacok Aceh nyoe beumeurdeka, beusaban-saban, beusaban untuk tagandeng bahu, sehari-hari tanyoe tajak untuk peujuang. Bèk na bosan dan teutap istiqomah dalam Aceh Merdeka. Bèk na nyang teusinggung dan bèk na nyang move on atau teubiet dari peujuangan, lôn rasa meunan. Karena pakon, tujuan geutanyoe untuk aneuk bansa, kon untuk pribadi geutanyoe. Meunan dari lôn, leubeh dan kureueng lôn lakèe meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyan lagèe nyoe tabahas, beugöt-göt.